Үөрэх кэмэ саҕаламмытын туоһута Чуораанчык чугдаарар. Өрөспүүбүлүкэҕэ Билии күнэ киин куорат болуоссатыттан линейканан арыллар. Бэҕэһээ эрэ оҕо уһуйааныгар сылдьыбыт дьон улахан киһилии туттан төрөппүттэриттэн тэйиччи сибэкки дьөрбөтүн туталлар. Сүбэһи школаҕа баран үөрэнэбин. Үчүгэйдик үөрэниэҕин да? Аһа. Мустубут оҕолору республика бас-көс дьоно үтүөлээх учууталлар эҕэрдэлээн алгыс тылларын эттилэр. Бэлиэ күн кыра дьон өйүгэр санаатыгар умнуллубаттык хаалыаҕа. Үөрүү-көтүү аргыстанан киин куорат килбэйэр киинигэр Билии күнэ бырааһынньыга саҕаланна. Быйылгы үөрэх дьылыгар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 15 тыһыынча оҕо бастакы оскуола боруогун атыллаатылар. Онтон быйыл киин куоракка хаһааҥҥытааҕар да элбэх 5 тыһыынча оҕо бастакы кылааска киирдэ. Быйыл үтүмэн оҕо үөрэнэ киирэн Дьокуускай үрдүнэн 162 кылаас арылынна. Онтон киин куоракка уопсай 40 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи билиигэ уһуйуллуоҕа. Маныаха быйыл саҥа бырайыак аһаҕас оскуола үлэтин саҕалыаҕа. Итиэннэ күн бастакы аҥарыгар үөрэнии үлэтэ ыытыллар. Быйыл 15 тыһыынчаттан тахса маҥнайгы кылаас оҕото оскуолаҕа киириэҕэ. Онон сибээстээн билигин оҕолор оҕолору биир сменаҕа көһөрүүгэ үлэ бара турар. Онтон өрөспүүбүлүкэ 12 нэһилиэгин үөрэнээччилэрэ быйыл саҥа оскуолаҕа үөрэнэр дьоллонулар. Ол курдук, күн бүгүн Чурапчы киинигэр 220 миэстэлээх гимназия үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллынна. Маны таһынан Черскэйгэ саҥа үөрэх кыһата үлэлээн саҕалаата. Онтон Дьокуускайга кыһалҕалаах 18 оскуола кэҥээтэ. Эһиил куораппытыгар 12 улахан социальнай объект, ол иһигэр 4 оскуола, 5 детсад, 3 культура объектара тутуу таһааланыахтара. Маныаха күн бүгүн куорат таһынааҕы Тулагы орто оскуолатыгар Дьокуускай сайдыытыгар төһүү күүстэрин иһин депутаттар ааттарыттан УАЗ массыына бэлэхтэннэ. Биир мөлүйүөннээх сибэкки проегар үчүгэйдик кыттыбыппыт иһин бүгүн УАЗ массыына бэлэхтииллэр. Дойду кэскилэ оҕолорго быйыл Россия үрдүнэн хаһааҥҥытааҕар да элбэх биир сыала 6 мөлүйүөн оҕо оскуолаҕа киирдэ. Анастасия Добрянцева, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.